Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire du roi lion. Chaque matin, quand le soleil se lève à l'horizon, ses rayons d'or inondent le rocher des lions. C'est là que vit le roi Mufasa et sa douce épouse, la reine Sarabi. Ce matin-là, tous les animaux du royaume étaient venus célébrer la naissance de Simba, le premier-né du couple royal. La cérémonie se déroulait selon le rite sacré. Rafiki le sage fendit une calebasse, y trempa le doigt et il traça un signe sur le front de Simba avant de le présenter à la foule. Les éléphants trompetèrent gaiement, les singes caracolèrent et les zèbres battirent des sabots. Non loin de là, un lion déchaîné à la crinière sombre grommelait au fond de sa tanière. « La vie n'est pas juste, tu vois, moi. Hélas, je ne serai jamais roi. » C'était Scar, le frère du roi, jaloux de Simba et de sa position d'héritier royal. Mufasa fit brusquement irruption. « Nous n'avons pas eu le plaisir de te voir à la présentation de Simba. » Zazu, le fidèle conseiller du roi, ajouta « C'est toi qui devais être le premier. » Je l'étais jusqu'à ce que cette boule de poil vienne au monde. Et il sortit sur ces mots. Simba devint vite un petit lionceau joueur et plein de vie. Un matin très tôt, son père et lui grimpèrent jusqu'au sommet du rocher des lions, et dans la douceur du soleil levant, Mufasa désigna les rayons d'or qui s'étiraient sur tout le territoire. « Regarde, Simba, toute cette immensité baignée de lumière est notre royaume. » Simba scruta l'horizon et remarqua une tache sombre. « Et l'endroit qui est dans l'ombre aussi, notre royaume s'arrête à cette frontière. Tu ne dois jamais y aller. » Moi, je croyais que les rois faisaient tout ce qu'ils voulaient. Le devoir d'un monarque va au-delà de sa volonté d'agir. Tout ce que tu vois obéit aux lois d'un équilibre délicat. En tant que roi, il te faut comprendre cet équilibre et respecter toutes les créatures, de la fourmi qui rampe à l'antilope qui bondit. C'est comme les maillons d'une chaîne dans le grand cycle de la vie. Plus tard, au détour d'un chemin, Simba rencontra son oncle Scar. « Hé, oncle Scar, devine quoi? Je vais devenir roi de la terre des lions. Mon père m'a montré le royaume et c'est moi qui gouvernerai tout. Ha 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 !» Scar lui jeta un regard usé. « Y compris ce qu'il y a derrière la colline de la frontière nord? » « Ben non, il m'a interdit d'y aller. » Et il a absolument raison. C'est bien trop dangereux, seuls les braves lions y vont. Promets-moi que tu n'iras jamais visiter cet effroyable endroit. Une fois rentré, Simba retrouva son ami Nala et sa mère Sarafina en compagnie de la reine Sarabi. « Tu viens, on va visiter un truc fantastique. »« Une minute. » Les mères leur donnèrent la permission d'y aller sous la haute surveillance de Zazu. Ils s'élancèrent dans la plaine avec la ferme intention de semer le chaperon, ce qui ne manqua pas d'arriver. Une fois débarrassés de Zazu, Simba et Nala s'amusèrent, dévalèrent les collines en riant et atterrirent finalement au cimetière des éléphants. « Ah, c'est là, on a réussi !» Avant que les lionceaux n'aient poussé plus loin leur enquête, Zazu refit une apparition tapageuse. « Nous avons largement dépassé les frontières de la terre des lions. Nous sommes tous les trois en danger. » 3 hyènes sortirent des orbites d'une carcasse d'éléphant. Simba, Zazu et Nala reculèrent d'effroi devant les monstres terrifiants. Banzai ricana. « Une descente d'envahisseurs !» Zazu tenta de mettre les lionceaux en lieu sûr, mais d'un coup de patte, Shenzi immobilisa l'oiseau. « Rien ne presse, nous serons ravis de vous avoir à dîner. » Pendant que les hyènes se chamaillaient pour savoir qui allait manger qui, les lionceaux voulurent se cacher dans une carcasse d'éléphant, mais le squelette céda sous leur poids et ils se retrouvèrent emprisonnés dans la cage thoracique du monstre. Les hyènes ricanaient tout en se pourléchant les babines. Alors que la situation s'avérait désespérée pour les lionceaux, Mufasa apparut et envoya voltiger les hyènes d'un revers de son énorme patte. « La prochaine fois, ne vous approchez pas de mon fils !» Les hyènes détalèrent. Mufasa regarda sévèrement Simba. « Tu m'as désobéi, délibérément. Tu me déçois beaucoup. » Mufasa renvoya Nala et Zazu pour rester seul avec son fils. Penaud, Simba leva les yeux vers son père.
Je voulais essayer d'être brave comme toi. Être brave, ça ne veut pas dire risquer l'impossible. Pas, on est super copains, rien ne nous séparera jamais. Mufasa regarda les étoiles. Simba, je vais te raconter ce que me disait mon père. Les rois des siècles passés nous contemplent du haut des étoiles. C'est vrai? Oui, chaque fois que tu te sentiras seul, n'oublie pas que tous ces rois seront là pour te guider, et je serai parmi eux. Pendant ce temps-là, Scar, furieux, était venu rejoindre les hyènes dans leur repère. « Je vous ai servi les 2 lionceaux sur un plateau, et vous vous êtes conduits comme des incapables. » Il demanda aux hyènes de se tenir prêtes. Banzai ricana. « Oui, soyons prêtes, oui, oui, on est prêtes. Pourquoi ?» Scar eut une lueur féroce dans les yeux. « Pour la mort du roi. » Le lendemain, Scar invita Simba à l'accompagner dans les gorges. Une fois sur place, il se tourna vers son neveu. « Tu vas attendre gentiment ici. Ton père a une merveilleuse surprise pour toi. » Et il s'en alla, donner aux hyènes le signal de semer la débandade dans le troupeau de gnous et de le lancer sur Simba. De loin, Mufasa remarqua un nuage de poussière. Scar apparut hors d'haleine à ses côtés. « C'est la débandade dans les gorges. Simba est en danger !» Sans attendre une seconde, Mufasa se précipita au secours de son fils. Mufasa plongea dans les gorges et se fraya un chemin parmi les gnous affolés. Il trouva Simba suspendu à une branche, l'attrapa par le cou et le déposa sur une corniche, mais il ne put éviter le troupeau qui le piétina. Gravement blessé, il essaya de se hisser sur un rocher en pente, du haut duquel son frère le regardait. « Mon frère, aide-moi !» Scar se pencha vers Mufasa, l'attira près de lui et lui chuchota à l'oreille. « Longue vie au roi !» Puis il le lâcha, le laissant s'écraser au fond du ravin. Simba vit du haut de la crête son père disparaître dans le tonnerre des sabots qui martelaient le sol. Plus tard, Scar retrouva Simba blotti contre le corps de son père. « C'est un accident. Je ne voulais pas ce qui est arrivé. Mais le roi est mort, et sans toi, il serait encore en vie. » « Ah, qu'est-ce que ta mère dira ?» Simba sanglota. « Mais qu'est-ce que je peux faire alors ?»« Sauve-toi, Simba, pars très loin et ne reviens jamais. » Simba obéit à son oncle sans savoir que ce dernier avait donné aux hyènes l'ordre de le supprimer. Scar se dirigea vers la terre des lions pour s'emparer du trône royal. Affamé, Simba parcourut la savane et finit par s'évanouir sous la brûlure du soleil. Alors que les vautours décrivaient de larges cercles dans le ciel, un phacochère au grand cœur, du nom de Pumba, trébucha sur le lionceau. Il se tourna vers son fidèle ami Timon, une mangouste à la langue bien pendue. « Regarde comme il est trognon, pauvre petit père, et si on le gardait ?»« Ben non, t'es malade, un lion, c'est pas un jouet. Un jour ou l'autre, il va nous avaler tout cru. » Mais Pumba ramassa Simba et le transporta à l'ombre. Quand Simba se réveilla, il ne pensa qu'à la mort de son père. Timon lui apprit 2 mots magiques, Hakuna Matata, qui signifie pas de soucis, on ne revient jamais en arrière. Et Simba se laissa convaincre par cette philosophie. Il resta dans la jungle avec ses nouveaux amis et devint un lion grand et fort, mais parfois la nostalgie l'envahissait. Une nuit, en regardant les étoiles, il se souvint des paroles de son père. « Les rois des siècles passés nous contemplent du haut des étoiles. Chaque fois que tu te sentiras seul, n'oublie pas que tous ces rois seront là pour te guider et que je serai parmi eux. » Le lendemain, Pumba fut attaqué par une lionne. Simba vola à son secours, puis après quelques coups de patte, se retrouvant face à face, il réalisa qu'il s'agissait de son ami d'enfance. « Nala, c'est toi ? Pourquoi n'es-tu pas revenu à la terre des lions? Tu es le roi. » « Je ne suis pas le roi, c'est Scar qui l'est. »« Simba, il a laissé les hyènes s'emparer du territoire. »« Comment ça? »« Il n'y a plus d'eau ni de nourriture. Simba, si tu n'agis pas, tout le monde mourra de faim. »« Mais je ne peux pas. Tu es notre seule chance. » Seul et apeuré, il prit le ciel à témoin. « Tu disais que tu veillais sur moi, mais tu n'es pas là, à cause de moi. » Simba ne croyait pas pouvoir reprendre sa place, aussi resta-t-il dans la jungle avec Nala et ses nouveaux amis. Mais Rafiki, le sage, savait que l'heure avait sonné et il se mit en chemin. En voyant Rafiki, Simba s'étonna. « Qui es-tu »
Dis-moi plutôt qui tu es. Je croyais le savoir, je n'en suis plus très sûr. Moi je sais qui tu es. Tu es le fils de Mufasa. Il est vivant et je vais te le prouver. Suis le vieux Rafiki. Il connaît le chemin, viens. Rafiki conduisit Simba jusqu'à une mare. En regardant dans l'eau, il y vit un lion. Ce n'est pas mon père, ce n'est que mon reflet. Regarde mieux, il vit en toi. Le fantôme de Mufasa apparut comme par magie. Regarde en toi, Simba, tu vaux mieux que ce que tu es devenu. Il te faut reprendre ta place dans le cycle de la vie. Encouragé par les mots de son père, Simba reprit le chemin de la terre des lions, escorté par Nala, Pumba et Timon. Le royaume au pouvoir des hyènes n'était que tristesse et désolation. Altière, Sarabi défiait Scar. Il faut quitter la terre des lions. Je refuse de partir, je suis le roi. Si tu avais la noblesse de Mufasa, jamais tu... Je suis 10 fois supérieur à Mufasa. La lueur d'un éclair révéla la présence de Simba au sommet du rocher des lions. Il fit un bond en arrière. Simba, oh, je suis un peu surpris de te revoir vivant. Donne-moi une seule bonne raison de ne pas te mettre en pièces. Scar obligeait Simba à avouer devant l'assemblée qu'il était responsable de la mort de son père. Puis il ricana. « Ah, décidément, tu cherches les ennuis, mais aujourd'hui papa n'est pas là pour te sauver. Et maintenant tout le monde sait pourquoi. » Simba recula contre la corniche. La foudre frappa à nouveau, embrasant toutes les terres. Sachant la vérité, Simba se jeta sur Scar. Les lionnes se joignirent à la bataille. À travers le rideau de flammes, Simba vit Scar qui tentait de s'échapper et pourchassa le violon. Scar implora à son neveu. « Oh Simba, merci, je n'oublierai pas, je te le promets. Mais comment te prouver ma bonne foi? Pars, pars très loin et ne reviens jamais. » Scar fit mine de s'en aller et bondit sur Simba pour un ultime combat. Simba le fit basculer dans le vide et il s'écrasa sur les rochers, où une meute de hyènes affamées l'attendait. Blessé, Simba grimpa jusqu'au sommet du rocher des lions et poussa un puissant rugissement en contemplant son royaume. Le rocher des lions retrouva bientôt sa magnificence. Simba et Nala eurent un charmant petit lionceau, et le rite sacré de la vie se déroula comme autrefois. Après avoir tracé un signe sur le front du nouveau-né, le vieux Rafiki l'éleva vers le ciel afin que chacun puisse le voir. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.